seshumi nesihlanu ukumqolo phaya wesithoba ofundeka ngoDlomo njengoko ubawo wandithandayo nam ndanithanda hlalani ke eluthandweni lwam. Into endiza kuthi ndithetha ndivumelene ndiyiquke ngamagama athi uhle ukubambelela emithandweni lwezulu ngoba olwalapha emhlabeni liyamphotha uhle ukubambelela emithandweni lwezulu ngoba olwalapha emhlabeni liyamphotha umntana womuntu. Sesizindaba zasekhaya. Mandiqale kwindawo ethi bantwana basekhaya indlela eyayisiya ekufeni nasesonweni yayivamile. Kukho umbhalo othi akungenwa apha. Qha impazamo eyenziwa lizulu ukugadisa i-Edeni ngebhetyebhetye. Ngokubhetyebhetye bakhe uAdamu yaqhekeka indlela eyayibheka ekufeni nasesonweni. Yathi ukuba izulu likaThixo limkhathalele umntu wakhe. Lahlala phansi izulu lacenzela, lathatha isigqibo sokuqulunqa le nto kuthiwa kwakwapolitiki yi-program of action.
yathi sakugqiba ukuyiqulunqa yaqokelela i-top structure yamasuku kwahlala phantsi i-agenda yalomini yabani ndiza kuthuma bani ezazemhlabeni ubani na oyakusiyela ithi incwadi yeBhayibhile amadoda amakhulu asuka azijongisa phansi ngeli xesha ezijongisa phansi intloko yasuka yayiphakamisa inkwenkwe yoThixo ndikho thuma bantwana basekhaya yathi kuba izulu kwakunyanzelekile ukuba liyilandele le nto ithethwa yinkwenkwe yoThixo kodwa ngenxa yokunyaza kwayo imeko yaselizweni yamnika izixhobo zokuhlanganisela uthando elizweni ngoba kunzima elizweni yathi sakugqiba ukumnika izixhobo yathi kuye quluye wethu nelo idali libike rhabelele bathi indlela eyathathwa Yesu xa wayelisiya izulu yanqumla kumhlaba wabaNefetali yazokuphuma kumhlaba wakwaZebhuluni xa efika kulo mhlaba umsebenzi wakhe wokuqala ndivumelele izindlu zasekhaya ndithi waqala ukwenzeka umhlaba waZebhuluni nomhlaba waNefetali ngoba xa efika apho ufika abantu balapho besethunzini lokufa bathi basakujongana naye babona ukukhanya okukhulu bantwana basekhaya xa evula le chapter ibhalwe nguJohane uYesu ngomlomo wakhe mna ndinguYesu ndinguwo umdiliya wenyaniso mna ndinguwo umdiliya wenyaniso ndicela ukuba sigidi sasekhaya kuze sihambe kakuhle siyi-understande okokuba yipharabhuli okanye ngumzekeliso lo uyazekelisa apha uYesu uthi apha kule paraba mna ndinguwo umdiliya wenyaniso yandinika le nto okokuba mandisebenzise awam amathambo entloko ndibuye le nto ethi xa esithi uYesu ngokwakhe mna ndinguwo umdiliya wenyaniso ithi loo nto leyo phakathi kwayo imidiliya eyayikhona apho kuloo ndawo zikhona iifeyisi zemidiliya okanye zikhona iifotokopi zemidiliya
athi begqitha nale ndawo athi umlimi wawo lo mdiliya bawo. That means umntu omane enkcenkcesela ngexesha elifanelekileyo bawo emazulwini. Umntu omane faka ifethilayiza ngexesha elifanelekileyo ayingomntu welizwe bawo. Ndinguwo umdiliya umlimi wawo ngubaba. Securitas sasekhaya. Umlimi wawo ngubaba. Khabetengele athi ngithapha athi njengoko ubawo bandithandayo nami ndalithanda. That means hlalani-ke nina into endiyithelayo kuninye yeyokokuba hlalani emthandweni wami. Antakwethu ndikhawulezile apha ixesha selintile, zininzi iindidi zothando. Ndivumeleni ndihlale apha kule ndawo ngelithi zininzi iindidi zothando. Kodwa ndivumeleni ndiqale uthando lwalapha emhlabeni ebendithethe ngalo, ndisithi uthando lwalapha emhlabeni luyamphofa umntu. Okokuba niyandingqinela okokuba mandiqale kuloo ndawo, ndivumeleni okokuba mandibheke kumhlaba waseTimnata apho khona intombazana yaseTimnata yema imani banamagama odwa, imani sithi ewe ndiyakuthanda aphila mandala. Aphila mandala. Intombazana yaseTimnata. Aphila mandala. Bantwana basekhaya. Yathi intombazana apha mandla khameta ndikathi yathi kuba uthando lwelizwe yangaphofu khameta ndikathi wenzakala umntwaneni esenzakaliswa luthando. Fokazaka ngamanye amaxesha angalivezi umntu into nayo adisipleye nje isayini zothando kanti uza kwenzakalisa. Wakokuba ufuna ukuyibona kakuhle le nto yikhumbule umhlaba waseGetsemane xa uJudasi edisipleya isayini yothando wathi lobo ndithe ndambamba ngamandla uyasokuba. Khamenta ngale kathi thando lelizwe yamphoxa umntana. Khamenta ngale baba. Kodwa ndivumeleni ndikhawulezile ndibheke kuthando oluyinyaniso, uthando lwezulu. Ezikhe ndathi xa ndincokola Securitas zasekhaya nezinye izikolazi ndizama ukubuza kuzo kokubana ngaba luthando lunjani na oluthando lukaThixo. Zathi xa zilizoba izikolazi zabiza igama elinzulu, zathi xa zilibiza oluthando lukaThixo zathi yi-agenda. Zathi xa zilibiza yi-agenda. Ndathi kuba ndizawuzothetha nabantu abazafuna ukuqonda okokuba yintoni i-agenda. Luthando olunjani na? Uthando elichazwa zizikola ekuthiwa yi-agenda. Uthando lukaThixo. Lolu thando athi lo mbhali bayixakisa i-agenda athi luthando
olusingisela ekufeni kwasemnqamlezweni ngaphandle kwembuyekezo. Ngaphandle kwembuyekezo. Yi-agenda leyo. Khamanje ngcwele kaThixo. Yi-agenda leyo. Lolo thando endinqwenela okokubana siphume nalo nale mina namhlanje apha Gildas sasekhaya siphume nalo thando athi umkibiki ayethetha ngalo ndingafanelana ndinazo zonke izinto ndisamkelisa namahlwempu ngezinto zam zonke uthando ndingenalo andinto yalo lolo thando endinqwenela okokubana ngaba sihlale kulo siGildas sasekhaya. Lolo thando endinqwenela okokuba xa siza kwehlukana sihlale kulo siGildas sasekhaya, sihlale sizole kolo thando lukaThixo okokubana ngaba sifuna ukuliqaphela olo thando. Ndivumeleni mani siGildas sasekhaya ndizama ukubheka phambili kanti ndixelela ngolu thando olusingisela ekufeni kwasemnqamlezweni. uYeshua Madinga uhlela apha uncokola nabafundi bakhe, uthi bencokola nabafundi bakhe uthi kude kumhlaba seBhethani ndiphatha ukuqulutywa ngamatye kumhlaba seBhethani. Khamende ngcwele kaThixo wathi sancokola nabapha abafundi bakhe kwafika umyalezo wabuya kumhlaba seBhethani wabumthanda kumhlaba seBhethani undulukile, wabumthanda kumhlaba seBhethani undulukile. Bema abafundi bakhe bathi noNkameli asingeze sikuvumele okokuba bawubheke kumhlaba seBhethani ngoba ngokwakho ucima ukusixelela kumhlaba seBhethani ubuza kuqulutywa ngamatye kumhlaba seBhethani. Wemuntu ophethe yakhe ihlafu wathi okokuba kuyafiwa kumhlaba seBhethani lokufa nje kulindele. Khamende ngcwele kaThixo lokufa nje kulindele. Hlalani ke siGildas sasekhaya hlelo uthandweni lwami ndizokutsho kuni xa kutshona ilanga. Xa kutshona ilanga ndizokuthi kuni hlalani eluthandweni. Ii-challenges zokuhlala eluthandweni lukaThixo okokuba ndihleli kuzo vumani ndiyitsho ndithi zikhona. Vumani siGildas sasekhaya ndincokole nani ndithi kuni zikhona ii-challenges eniza kuhlangana nazo nalapha eluthandweni lukaThixo. Kunjalo nje ezo challenges anizukudibana nazo elizweni, niza kudibana nazo apha ecaweni siGildas sasekhaya. Nithi xa nifika kwi-Guild Council siGildas sasekhaya nithi nibeke uluvo olululo noluvo olwakhayo kubuzwe ngabantu abathethayo nabangamaciko. Sister Zimasa okokubana ngaba ungubani na igama lakho, uphuma kwaliphi na kanene isebe, uyaziwana apha kule sekete, uyaziwana apha kwesisithili kuyo yonke nomeke njalo. Ndiyacela okokuba ekutshoneni kwelanga yonke loo nto leyo izinganigunkuluzi zenihlale nihlele eluthandweni lukaThixo, nizole eluthandweni lukaThixo. Xa ndizawugoduka akuthi kulamhlaba seqonga apho ndizalwa khona, kulamhlaba seqonga ndifunde kwezalane zaseqonga. Isekondari endifunde kuyo ukuba bakhona abantu bezalali zaseQhuqwana, ikhona isekondari phaya ekuthiwa yiJali endifunde kuyo. Hlalani ke eluthandweni lwami. Sikhe sabheka ezipotsini, sihamba nentombazana kulala lasekhaya eyayibaleka gqithi igudi ekubalekeni.
kodwa ngale mini siya ngayo ezipotsini. Hlalani eluthandweni lwami. Le ntombazana siyithembileyo okokubana ngaba izakwenza imiracles njengesiqhelo. Kanti ngale mini imina zifani xa sifika apha ezipotsini. Yesuka le ntombazana idibene nentombazana yasemagqumeni. Bantwana basekhaya ekuthiwa nguNodidala ekwaziyo ukubaleka nokwayo, kodwa ngale mini yimina yodwa. Hlalani ke nina ke eluthandweni lwami. Bayiqala i-400 meters besuka bantwana basekhaya bemka bebaleka i-400 meters bemka bebaleka i-400 meters. Nyanzelekani ke nihlale eluthandweni lwami. Wathi xa jiki kona unomboniso yesibini ehamba kancinci ekhokhelela phambili emka unomboniso. Sabona unomboniso engathi uthoba isantya. Bantwana basekhaya sevipapu yasemagqumeni isithi kuNodidala, hamba Nodidala. Unomboniso wenzakaliswa yinkunzane. Bantwana basekhaya hamba nomboniso. Unomboniso wabatsolo wenzakaliswa yinkunzane. Saphakama sigilta sasekhaya samangenyawo. Sigilta sasekhaya sathi sakubeva abantwana basemagqumeni okokubana ngaba bathi unomboniso wenzakaliswa yinkunzane. Sakhwela estadium semangenyawo sathi nomboniso apha nyamezela inkunzane. Nomboniso nyamezela inkunzane. Apho siza kuyibambula khona siza kuyibambula ekhaya. Bantwana basekhaya ndifuna ukuthi kuni